Still on top the preparation for the Edo 2024 gubernatorial election, the All Progressive Congress, APC, for Edo State on Friday, August 16, 2024, officially start their ward-to-ward and local government campaign rally for Esan West local government area. The APC campaign team waka go different communities for inside Esan West, including Ujuogba, Ogwa, Irekpe and Egware Ekpoma, cover all the 10 wards for the local government area. For Ogwa, wey get Ward 1 and 2, belle sweet the party supporters wella as dem gather for the APC secretariat to welcome the campaign convoy. Some big big people wey dey there na the coordinator of the campaign for Esan West, Honourable Jonathan Ihamawu, Director General for Senatorial Campaign Council, Honourable Prince Odianose Okoje and him wife, Mercy Johnson Okoje, Director General of Campaign Council, Senator Matthew Urhoghide, plus the party's governorship and deputy governorship candidate, Senator Monday Okpebholo and Right Honourable Dennis Idahosa, follow join address the people. Senator Monday Okpebholo, AKA Akpakomiza, don contest as governor. Actually, deputy, or actually, Dennis, Right Honourable Dennis Idahosa, AKA Denko. The deputy governor's man, Oluwelanya. Governor to borrow your party. So, vote now as governor, be deputy governor. Okay, present madam Vivian. I be graduating on Ambrose University, right? There must be one family. Okay, one way or the other, the university, or But I go there, you will go to school. I won't go to school, I won't make you all your grade, I support you. So why do you want me? I come up with a woman and she go not to surely go to school. Abo, abo, abo. Eso I'm like 30 months, 33 months, only by 3 years. But I go when I'm on, I was about to Akpakomiza women on here, or ensure that all university activate the regional. Was Eke University, Egbo. Egbo na that way, So, ma me governor was why am I supporting my hair home? Eke na leader university, ma we ma support na Korean support yo. Ayi na ro, Burkina da bi ko ni government wa ni e pa. Delta State, four university mo. State government run four. And those four university, they run on with government money. Vote ni Akpakomiza for governor. Mana le va na ma APC. Ai ma APC sha wona e wona. Awo se do bla. Election na luna on the 21st of September. Magwani Ogwa people, Ward 1 and Ward 2, lero bo wa keke. Wala lero bo wa keke. A ne wa lero bo wa keke, wa ro bo ku me da re wa. Wa le me shana na lo mi election, ilo mi vote. Ai wa le me shoy. Na re mo e wo. Ai re no. PDP de mo da re da ni Edo State na be se lu for 8 years. Iwa me be lu. Iwa be lu. Upari o, Ameri o, Ukweri o. Iwo ka ni wa bie, iwa ni e wa we na. Oni government no se wa no fa de na. O wa fa o se no bla. E ni na me ni government ni re, oni se wa bo. Ayo di sewa bo. Ayo di sewa bo. Ọdún màrú èbúdá ọ̀wá joy Akpakomiza. Senator Monday Okpebholo, AKA Akpakomiza. Me, I dey Senate for 8 years for Edo South. And of course, I do the thing wey be say our people, my people like. But I no get opportunity to be governor like Monday. But now you can see 1 year, when I don say Monday, the thing wey Monday Okpebholo don do for una. And e still a promising star for una. Na pikin wey dey born well. You don see as e humble? Yes. You don see as e humble? Yes. Monday Okpebholo no dey carry himself like this. But you go see some wey go put am for pocket, wey go come here, "I want to be governor." From Lagos. Carry that kind person. No. Especially, some people suppose to put the support behind am. Make una take produce governor. Una know where una pass. My name na Dennis Idahosa. By the grace of God, I will be the next deputy governor of Edo State. Today, na few things I wan talk. The first one, na im be a question I wan ask una. The condition of AAU, Ambrose Ali University, una like am? No. I hear say una no even get primary school for here. The roof for primary school, breeze don take am comot. Abi I lie? Una get health center? No. Shey una get governor for Edo State? Wetin e don do for una? E never do anything for una? No. No employment, nothing. Now, we hear say e dey bring somebody come. Who fail primary one, una go promote am to primary two? When he dey campaign that time, he tell the youth where me dey represent, say he go do 200,000 jobs to give our children job. He don do am? No. So the man go just come, go just talk, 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 talk. At the end of the day, no go do anything. But by the grace of God, my oga don talk say he go make sure say he revive that school, which is Ambrose Ali University. Ebe sunu Edo for some time. Ọmọ ẹ̀wẹ́ lolo. For 8 years. Igbe lele. Ọlẹ́wà lẹ́mí PDP area office. Obaseki, Odarimi office for 8 years. Only 8 years. In school, not even man Ambrose Ali Mure, Oda Gbole Soto. Only school nya, Iwo Kaya Sabo Yole. Only school, Omama Gala. Iwo Komi Ogwe, Eye Sabo Yole school na Mure. Nara ne Ambrose Ali Joy, nara try Maoku. Only school, teacher nari veni, I high low sir. I got no Shomole that we dani, you the day go, Olomure, nara Belogo school. Ono Obaseki na keep fine. Oda Adroni go oda kahiala yeva. Come. Okay, hiala yeva. Odi go ne hia yeva. Oye sabo high teacher so sa. Aye sabo ro mo school oi. Aye sabo ro di motor. Aye sabo ro di fuel. Oni ba sa fo. Oda ke hiala. Oda hiala yi ea. Ona nya igo no ikirere. Ona re high light bill. NEPA bill. Ole igo no kirere. Teacher no rive da ni ayare go eya sabo mi go. Salary no sele. Ego ne when I da ni ene cleaner and the rest. Eya sabo high low so. Ole school authority kidage emi kakale. Edare go Igbo kan. Edare jo woku. So Igbo kan man eya sabo yo. Before, about 12,000 students. Ọle ka mọ vbe dan ni. Eja na nya, it has 4 to 5,000. So, ọho ne ọ kpọ ni school ni, ọ ki kpọ kpakpa. Ọnọkhan nọ eye rre dagba rre na, ọ ki Sambro Sali, e da nọ lẹ, bu uwẹ a sabọ lu ma ẹ. Ọni school na, ọ ye ebe vbe ọkiri wẹ da na, ọ ye mẹ vbe lo. Wẹ ne ebo yọ, ebo tama yi lecturers yẹ, ọ da yọ eji Obaseki na stop, eni ọla ye na mu hẹ. So, ọho ne ọ kpọ ni school, eja na nya, eho ne kpọ ni school kpakpa. Faculty, engineering, ere speda na re, ere jẹvi jẹvi te, ere different faculties, emu kpa na vbe da na. Imẹ na, e sa mẹ ki. Ena, ọna mi na ọla rẹ kọ mẹ, amẹ nọ sẹ sa. Ọni school, Osanobua ki cha do ru ọyan, ọ da rre mẹ dagba rre. Ẹdẹ ọ ya Ambrose Alli, mẹ da sabọ ka yi primary school, mẹ da sabọ yi secondary school, before university. Ọ na wa yi primary school, ọ di yi secondary school, ọ na wa yi secondary school, ọ di university. So, mẹ a va yan, ọni school na, a ki sẹ ka rre ọle ukhun. Now, igho khama ne yọ ni school, a ki hin, a ki rre igho ne high school, a ki rre va vbe otọ. Vbe ba da sabọ miẹn, igho khan, imi ogbere, e kia rhie igho khan nọ sẹ yi school. Omi ogbere vbe yi school, ọ da ja baby mẹ dia na. Mẹ gualọ ni imi ogbere nọ sẹ ma rẹn, because aba mẹ omi ogbere ka nọ. Mẹ gualọ ni imi ogbere nọ sẹ ma rẹn, ne ye ja bi mẹ, ne vbe okpera, ne mẹ, ne mẹ. I vbe wẹ awowo esan. Ba wẹ awowo aba, ba wẹ awowo inẹ. Ehọ ne ọ vbe họn, ọ do tama ehọ ne ọ họn rẹn. Ehọ ne ọ họn rẹn, ọ do tama ehọ ne ọ vbe họn. Ọnọkhan ne rre dagba rre ni, ẹghẹ ne a ra do ẹvbo mu esan, a da tama nẹ, wẹ awowo, mẹ gualọ na miẹn ghe iyan na koko igho, na rre ẹdẹ ne eba hẹn, na rre akhu nene kidnappers. Ọ gha ka rre igho rre, e ki disturb, disturb, ọ da rre 100,000 rre, bi 100,000 je vbe rẹ, vbe rẹ lu. Imẹ na dọ rre igho mẹ, dọ dẹ ni moto. Mẹ ye donate, na da miẹn kidnapper, ọ da rre tu. Bẹsẹ mẹ da rhirhi ọ lu emi. Because ọna mẹ nọ sẹ san, ọ la rẹ khọ mẹ a. Mẹ ka li kpakpa, mẹ ka la mo rhirhi. Mẹ ye ka gbogbo esan. Rhunmwuda ena na biẹ mẹ, ena mẹ da wanre. Ọsọ mi oguere mẹ a ye hiọ owa mẹ ye dọ shọ vbe kuro mi. So, ene rre dagba rre na, ẹvbo esa. Ọ esa, ọ da nọ esa, esa nọ. So, eo ne che mu ma lu ọsẹ Ugbazeva. Ọ vbe da ghe, ọ nọ vbe ya rre da ni, ọ mu ekpẹn ni ọba, traditional rulers, ọ mu ekpẹn lele. Traditional rulers, ele Abama. Ekpẹn nọ sele, ma de mu ne. Apart from ọni school na, vbe vbọ mẹ ma lu ne esan. Bẹrẹ mi ma mu okhuo. Ikhuo ne rre vbe esan rre vbe ejaja. Mẹ de mọ eni ikhuo rre vbe. Ibale mi ma mi amẹ muọin. Baba mẹ, baba mẹ vbe da na. Ọna mẹ, mẹ de mu ọgba rre. iyeri vwọ. Aye mi hospital yo. Honorable Kingsley Egberi vwọ, i go ki mama Jọwokun. Amẹgbẹgbẹ maternity. Eja ena, oyi renovation kpamalu. Ọwọ mi, ọmọ kpani tọtọ wẹ dana. Tọtọ. So, ena, eri bibo ne advice me. Is only hospital. Made don che bọlẹ. Akine doctor jiva. My father, a ugbo na ije kudu yo. Aki ayo. Because any kidnapper, o fẹ yẹ da mọria. Ele kpe mi sena. Ọyọ si mẹ da rẹ ne kale. Eni gbẹli emi sena mẹ tare. Mẹ de re obọ nọ kaka emu ele. Wa tọkọ wa lẹ omi ba mẹ ki o. Osanobua rẹ kpa wa rere. Uwe dani ba na vai. Osanobua da yẹ ta nu we dia. Wa bulu bulu. Election na halu na. Ihe abụọ ri ọgbẹlẹ gba. Ihe a make sure wey all the unity dey remove jọgba here. All the unity dey remove gba here. Ihe a deliver in here. Dennis and Monday. All the unity here. Baba, how we dey here? Baba, how we dey here? For Irekpen, Senator Adams Oshiomhole and the party's governorship and deputy governorship candidate, Senator Monday Okpebholo, and Right Honourable Dennis Idahosa show face for the town hall before dem carry waka go commission one private borehole for the community wey Senator Monday Okpebholo build give the community. For im talk, Oshiomhole come praise Okpebholo say im dey always deliver on im promises and say the APC candidate na true Esan man wey sabi wetin the people need. The former governor come yarn say im sure wella say Okpebholo go fit lead Edo State go higher level. Senator Monday Okpebholo come also assure the people say im go bring ogbonge development and transformation wey Edo people need, and e come promise to put the welfare of the people first. Even if truth go kill, e better you talk true make you die than to take lie, because you go still die. Who die for truth go go to Christ. No be so? We get the pastor here, we tell you the difference between a liar and somebody who tell the truth. Because the Bible say, one of the Ten Commandments of God, thou shalt not lie. Heavenly Father, help me not to lie today. Help me to tell the truth. Father, give me courage to tell the truth to Esan people. When I first saw Asue Ighodalo in Lagos with the double-breasted suit, so some people call me, Edo people across Edo North, Edo Central, Edo South, that they want to be able to advise governors because they are professionals in Lagos, but they want a good government in Edo. I say, okay. Asue stood up, he said, the only problem I have, that when we finish do all this advice, when the man get elected, you don't go to even consult them, they just abandon the plan. I said, no problem. Me, I different. So you, Asue, come, I will make you a commissioner so that you can execute the advice wey you gave me. I can tell you the secret. When I left, they tried to make me do paperwork, paperwork, paperwork. Some of you may remember I say, I don't want to do government of earmark. I want to do government of eye mark. Wetin you take your eye see, e better pass wetin you take your ear hear. Now, when I finish, Obaseki bring am close. And I know I am almost on oath when I say, God, I shall tell the truth. All those MOUs, who dey write them? Asue Ighodalo. When he say he be corporate lawyer, no be lawyer wey go defend this man o, if he lie say you thief goat, they carry you go court. Have you ever swear, swear inside court? So his own kind of law na to write book, write book. When the video go say, this is 1 billion naira. Again, I speak, God is our witness. Common Edo State government to buy one hotel for Benin. Radisson, people sabi all this thing. Why we no go tell the people? No, because me, at this age, if I am afraid, I am stupid. Afraid of what? They bought the second-hand building, uncompleted building. There is nothing wrong about buying and selling. Somebody say, "I want to sell." Obaseki say, "I want to buy." Do you know how much Asue, his own law firm, how much he collect for doing paperwork say this man sell to Edo State government? Asue collect 1.5 billion naira in consultancy. Edo State money, your money. Now I come open say so e better make himself come become the governor. So Obaseki go dey consult for am. So as Obaseki be dey transfer to him, it is his turn to transfer to Obaseki. Una go gree? I want you, hello. I want make una take una eye look am, make una understand why Obaseki and Asue have suddenly become husband and wife. You need to understand that relationship. Number two, who be chairman of Alaghodaro? E get one time when I went there, many APC people were angry. Wetin Oshiomhole go do for this place? I say, when you see armed robbers gather, if you want to be able to name who are the criminal armed robbers, go near them, enter the room, pretend. You go know who is who. That day, again, I say it on record. Before God who created me, they asked Obaseki, "Who do you want as your successor?" Obaseki said, "Okay, he no wan say he want to anoint person, he no wan be godfather." So I said, "Well, you want to be godfather, you must first be a father of a son. So let's leave that one." You will go find out what I mean by that. Yes. Man speak, man understand. So, Obaseki said, this event, that is Alaghodaro that they did in one hall, whether it's a Victor Nwafor Hall or something. He said the person who put all of this together, he just walk in into the event center. He asked the people, "Una no like the way this event was organized?" They say, "Yes," they like am. Okay, who can organize this kind of event? That is the kind of person who should succeed him. And that person, according to Obaseki, is Asue Ighodaro. All right, so Obaseki by his own mouth, and I say it on record before man and before God, that is an event manager, person who dey arrange canopy, arrange chairs, arrange small chop. According to Obaseki, that is the kind of person he want to succeed him. So event manager, so who organize this one now? He should be the next governor of Edo State because this is an event. So that day, he now say, so that is the kind of person he want. That is Asue Ighodaro. When they ask me, I say, "Obaseki, thank you for inviting me o. I can't be abusing him in his own house now." I say, "But this question wey dem dey ask you, very soon, and I get many witness." Oyegun was there. Lucky Igbinedion was there. All the former governors, they were there. I also went with some APC people. Philip Shaibu was there. Then I said, "I hear the question they're asking you. Who will succeed you? You have said you want an event manager like Asue Ighodaro. And I can see the way Asue is smiling generously." I said, "It's very nice. But when the time reach, and the time is approaching, we APC, we will select someone who, in our opinion, will not be an event manager. He will be Edo State developer. He will build school and he will put teachers in those schools. He will build roads and those roads will have drainage. When he build road, he will put street light. When he put a health center, he will make sure there are doctors. Are there anybody from, no, Ewohimi no go plenty here. I build a hospital at Ewohimi because my wife be tell me say, Esan people, if you marry from them, your diary na forever and ever. I say, I agree. I agree. So even after she was late, she passed. That's God's work. I decided to continue to pay my dowry. So I built a hospital there. I built doctor's quarter. I built nurses' quarter. If Asue Ighodalo is from Ewohimi, why he no get Obaseki to maintain that hospital? It was Bola Ahmed Tinubu came to commission that hospital. So you the current president of Nigeria. So if a man no get good heart, I just want you to know, all this nonsense they are talking about, he can speak, he want to debate in Arise, he want to debate in Arise, that's okay. Even those who are doing the debate in Arise, those who are asking the question, they themselves, why they don't be governor? If all you need is papa, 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 let them be governor. Easy like that. The thing I want to talk to you women, don't allow people to think say the longer your English, the better. Even me here, there was a time they say I no go primary school. I say, all right, I no go primary school, but I do airport road. I no go primary school, I do Akpakpava road. I no go primary school, I build that what they now call Edo Specialist Hospital. I no go primary school, I build red roof. The day traditional rulers gave me Adolo of Esanland, they told me the reason they do it is that there is no community in Esanland where you cannot find red roof. Which one Obaseki and Ighodalo don do? My people say when you see a small dog, a puppy, look whether the tail coil. If e no coil, you know say e go grow, e go just dey. If you send am to the bush to catch grass cutter, e go eat am finish. E go come home, go dey shake tail. Better dog, when e go bush, e catch, e go bring am home. So no go bring goat, no go bring dog wey wan carry everything go Lagos. But I am challenging them. If any of these things I've said are not true, Holy Ghost. So now join me in these prayers. I'm not a pastor, but I'm a Catholic. Lord, you know the heart of men and women. You know those whose intention is to bring development to our land, to build more schools, to put teachers, to sink more holes so that there will be water, to build hospital with doctors. Those who come to improve the benefit of our life, Lord, you know them. You know those who are coming because their allowance as chairman of breweries, where they dey make people drink and drunk. You know that the allowances is too small. Now they want to continue access to Edo treasury. Heavenly Father, those who collect commission in every transaction, Gelegele Port, Industrial Port, Housing Estate, all of those things they brought them to do. Holy Ghost fire, don't let them come and go promising our people. All these are many more, I say, in the precious name of your Son, our God, Jesus Christ. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Now look at the combination. This one is 52, 53. This one, only last week, it was 44. We are not bringing you second-hand materials. We are not bringing you old 404. We are bringing you brand new engines with the combined energy. And I see a lot of young boys here. Just ask yourself, when people like us, where we say we want to work for the youth, we want to work for the youth, say, start by making one of us, supporting one of us to be governor and deputy governor. And one of you is Monday. The second is David. So let them not deceive you that they can build your future. Tell them that future, they will not be part of it. Our political father, His Excellency Pa Tony Anene, comot go meet the ancestors. Esan people come be like person wey no get husband. Abi I lie? God don do am now. He bring una son, original Esan man. He bring original Esan man wey get good heart, wey live almost all him life for Esan land, wey don empower many, many people for Esan land, wey dey fit speak to communicate with the Esan people. Make una compare am with the other one. If he say he want to be your leader, can he communicate with majority of the Esan people? God don do am. I want make all of una, this is beyond voting. Make una dey use prayer take dey pray for am. Make una use everything wey una get take dey pray for am. Because I see good things coming to Esan land. The question now is, Esan people, una ready? I no hear well. Esan people, una ready? If una ready, make all of una join me welcome distinguished Senator Monday Okpebholo, aka APC, Okpebholo for governor. Iruekpen oye! Iruekpen oye! Enikwo oye! Enikpe oye! Idutu oye! Babulo bulo! Babulo bulu! Ebe mekare dagba rebe yi Senate. Ọdọ jabọ so jẹ. Ibada bọni vote. Ami kure banyo. Eja na nya gbo dagbare. Ọni Senate ba je mẹ. Ba da ukwo. Ba da gole. PDP eda aribe ni for 8 years. E sabọ lọnu ko ni. 16 years. E sabọ lọnu ko ni. Less than 1 year. Less than 1 year. Ma lọnu ko nya. From Lokoja, from Okene, from Okpila, from Okpila to Benin, street light, straight. Dual carriage, straight. Medage amerolo, oya ye lọnu ko. Aige ni ke ekele ame arolo aiwena. Awugbeda hua. Awugbeda hua. Bakita ba wa dagole. Ukpomi wa re merio. Badege e mero elu. Ọnụ ekita tobo mi assign on. Ọni Ambrose Ali school nọọsụ mmanụ, onye gbọọlụ sotọ. Ebe ni Adams Oshiomhole weni, bale bọọlụ egeni. 250 million every month. Okay, the noni school. Ena ki vai, Asuen Godalo, oda advice Obaseki, ole chief adviser no Obaseki, oda yole Esan emo ebe produce. Because of that, no reducing oyibo no Sunday school, they reduce the fee, they reduce the allocation to 150 and increase school fees. By Tobawa, let me that Omi Okwere, Ola Morning School, Ambrose Ali Morning School na je. Ayo Omi Okwere meki. Oze medan no ya no lo Omi Okwere. After the first tenure, Oba Gbochere Jesus. Eka kinonya. Eka kinonya. Zero. Ada no Asuen Godalo. Bezon bonaki sunu nya ayole yes. Ni aro ni go ni house super NEPA. Oni mama welolo. Badi vote ni oni diario. Badi vote ni oni diario. Meta maba. Odia no wa le wa no sa no usele. No wa no sa bozu lo uru no sele. Obi wa koni. Amen. Amokba. Amokba. Made mure bedana. APC, Okpebholo for governor. Okpebholo for governor. Dennis Idahosa for deputy. Back I hope. Banto baba dage. Ramde esamaki. Ramde mano yano lwesa. Ma sweda na renya mado commission bo ho dan. Ramde egele. Egele yari wo. Mega no mata ogbe. Emere tamale. Iwe no se meta mali. Babulu bulu. Osambara babare. Babulu. Irekpe oye. Enikwo oye. Erigbe oye. Enikwo bọwọ ni bàbá gbé. Bí ọmọ. Ìbàrẹ̀ mọ́ òbí lọ́mọ o. Òbí lulẹ̀lẹ̀ náà. Òbí lulẹ̀lẹ̀ náà. Ìbàrẹ̀ mọ́ òbí lọ́mọ o. Òbí lulẹ̀lẹ̀ náà. Òbí lulẹ̀lẹ̀ náà. Abeg, sit down, just sit down, sit down, sit down. The campaign rally end for Eguare Ekpoma, where Senator Adams Oshiomhole and the candidates advise party members and supporters say make dem vote for government wey go bring back the state lost glory. When I came for his inauguration, no, not inauguration, I think you have a reception to celebrate his election. I did say then, and it has come to pass. I said, two of us, we are the two APC senators. We will work hard. We will cooperate to ensure that those basic issues that affect you every day, that we deal with them. I'm not talking of a motorbike. I'm not talking of a grinding machine. I'm not talking of keke napep. I said then, if any of you was there, I said, the most important thing Edo people need now is to ensure that to go to Benin is no longer going to be a nightmare. From here to Auchi should not be what it is today. Because the commercial life between Auchi, Esan, Benin has been disrupted over the years. If you carry tomato before you reach Benin, e go just spoil. And Monday and I, when we saw the Minister of Works, not the one that is standing here now, He put 200 million. Monday and I go arrange a coup. We denounce him. We went to the president. Say, "President Tinubu, we been promise our people say what other president didn't do, you will do it. This road, your minister put 200, with 200, na im be say nothing will happen." You know, as our old women used to do, when your papa beat you, your mama beat you, say no money to pay for group photograph. You go cry to your grandma. You go open the mat. You go bring 3 pence or 6 pence under the mat. Our grandparents are always more sympathetic. The president directed that he's going to get and he secure 120 billion, and order the minister to go and do the Ekpoma Road. I am sure you know the day we went, when the minister came, some PDP people were trying to create confusion. Now, but for the fact that when it is raining, road is difficult. But once the rain subsides now, that road will be done. That is the kind of partnership. The kind of partnership that without doing press conference, without going to Arise Television to abuse anybody, Monday and I went to our president and say, "Baba, do something." Inside closed doors. And Baba say, "Monday Adams, I will do something." He called the minister. The money for budget no dey. I hereby direct. We will take money from another sector. That road has to be done. Go and work with Monday and Adams. You call me Adam, but I'm also Oshiomhole. And I'm sure that day you saw Monday, you saw Adams, you also saw Abubakar, who is Minister of Niger Delta. Because for us, this was a major breakthrough. Now, what is the import of this? You saw an Obaseki, and that's where, as chairman of Alaghodaro, always don't forget that he was the chairman of Alaghodaro, and every year they say Alaghodaro set agenda of what they are going to do. So you can see right now, because they know they don shit for village square, you don see Obaseki and Asue together in the daytime when they are campaigning. But in the night, Obaseki go ask how the thing be, he say, "Oh boy, e hard o, because everywhere we go, they dey abuse you." Say, "That is why I say you go go, me I go sit down here." And you remember the proverb of Abiola, the late Abiola, but it's also our proverb, but Abiola popularized it. Say, when you see an Asue dancing on the road, there is an Obaseki beating the drum not far away in the bush. They cannot divorce themselves because the crime they committed against our people, I will ask you one by one. And I will start by saying what I did when I was governor, and then ask you what they did after I left. As governor of this state, they say there is no water in Esan land. Some of you are a bit older, you remember I make a big issue out of that. I bought three dado rigs. There is a place in Ekpoma where there was overhead tank for many years, and there was no water. And Ekpoma has what they call water committee to see how they can get water. That borehole, the rig, dado rig, I brought it, and I said the first place they will seek water in Edo State with those rigs will be at Ekpoma. I don't know the area now, but they had this overhead tank that was already there. Do you have any recollection? Yes. Was the water not done? Yes. From there, we moved the borehole to Iruekpe. I did that because Osunbor and I were at different parties. You remember what happened? But I wanted Osunbor to know that when I have become a governor, I'm governor of everybody. Whether you voted for me, you don't vote for me, whether you be governor, the money I will be spending It's the money of Edo people. That's how we sank that borehole in Iruekpe. Thereafter, I am sure here in Ekpoma, I don't know how many red schools are built. Is that not correct? Now, question number one. Has Obaseki built any borehole in Ekpoma? Has Obaseki built any red roof in Ekpoma? Has Obaseki employed Ekpoma people as teachers in our secondary school? Now, this is all I will say because we can't say everything every day. 2020, when we were contesting, then Pastor was our candidate. I told Edo people, in particular, Edo Central, pikin wey e thief from im mama pot when im mama dey house, e pass widow. When e become landlord, e go remove the pot. And I will explain what I mean. Me, I like to talk proverb because I used to listen to my parents under the tree. I don't know whether you go still dey do so. When I was governor of Edo State, I raised the monthly subvention to Ambrose Ali University to 252 million every month. I was doing that. I remember the day one vice chancellor who was from Onwa. I had a meeting with the student. I said, "Tell me, are you getting the money or not?" Fast forward. When I left government, Obaseki was always with me o. So I thought like a motor boy, e dey sabi work, e dey learn. The moment he took over, what happened? He reduced the money from 252 million to 94 million. Is that not correct? Yes, sir. So in 2020, when I came to campaign in Esan land, particularly Ekpoma, I told them, a man is going to seek a second term. He reduced the school fees, the subvention to Ambrose Ali University to 94 million. If he get the second term, when he will not need you again, he will bring it down further. I thought Obaseki will try to prove us wrong. But what happened? He dey bring it further. He further reduced it from 94 billion to 42 or 44 million. 41 million. I am happy you are here and you know the facts. What is the consequences? Ambrose Ali University cannot pay teachers. When they cannot pay teachers, they have been striking and striking and striking. Those teachers who are tenants in your houses, when they don't get salary, can they pay their rent? No. When they don't get salary, can they go to that market to buy anything? No. That has destroyed the economy of Esan people, in particular of Ekpoma people. Now, I think there was a place where they asked Asue. Asue say, yeah, what Obaseki is doing is right. They are just trying to make sure there is efficiency, blah, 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 blah. If you see devil pikin, or pikin see devil papa, can you choose any of them? Papa deceive pikin, pikin deceive papa, papa deceive pikin, pikin deceive papa, people deceive people, people deceive people. But like they say, many days for the thief. October 21st, September. I want to be sure you are correct, and you are extremely correct. And I think you are more anxious to have these idiots out of that place. Those are the kind of people Trump will call them idiots. So now their time is here. Suddenly, this is the last one. If you remember that Fela song, say, "Suddenly, suddenly." Somebody wey be consultant, suddenly, suddenly. He has become a man, suddenly, suddenly. Is that from Ewohimi? Suddenly, suddenly. He now know say his papa was worse in Ewohimi. Suddenly. Suddenly. His children has never visited Esa land. Suddenly. Suddenly. When Esa man see Esa man, he knows. Not the man see Esa man. Why is he now suddenly an Esa man? He said that because Edo people have agreed that in the interest of the unity of our state, let the governorship go round. I have been a governor from Edo North. I did 8 years. Yes, Abdulsalami was governor. He did 4 years. But that even the old republic. The republic where Ogbemudia too was also governor. I think he took over from Ali. Lucky Igbinedion has been governor for 8 years. He retired for Esan man. Now suddenly this visiting consultant suddenly become an MOU, has now become an Esan man. But I am sure you know it. Pikin wey no know the house to his father's house, he come get somebody, a pilot, to carry am to Ewohimi, to show am him papa house, and even to remember him papa grave. And he told his people through an interpreter, "Tell my people say, this is where my father told me I was born. And tell my people say, now they say it's the turn of Esan. He be Esan, he too want to contest for governor." Is that the kind of opportunist you want? No. Is it an emergency consultant turn Esan that you want? No. Esan man will never allow himself to be deceived. Because you have produced great and you are continuing to produce great Esan people. I know, like General Cecil, many military officers were produced by him. I know late Chief Anenih, many people got jobs. But this one wey say he be chairman of breweries, how many Esan people he employ? He be chairman of one bank, how many branches? Sterling Bank. He established one POS for this town? Who no sabi him papa in the morning? He no sabi him mama in the afternoon. Na in the night when rain dey fall, that suddenly say, "Mama, give me cover." Haba, if he think say he dey fool, Esan people no fool. Mechanic say if he look dirty, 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 e no mean say he no get sense. Na nature of him work. So if he think say because he can wear double breasted suit, that one we no do it. So I am honored, I am privileged, I am excited, I am extremely happy to bring to you a man who look like even me. Let me do the only one confession. When I say the man look like me, the truth be say this one, he dey handsome pass me. It's not his fault, it's not my fault. So women, don't use it against me. If there are young girls here, don't use it against me. But look at him. He only has 1 inch advantage over me. But talking seriously, this is the time to select somebody who will come to your community, or if your elder send a message from your community to go and meet him in Osadebe Avenue, he will not need interpreter to tell him what is the problem. You will speak Esan to convey the message, and he will answer you in Esan language. Then you can say Esan man is in government. But if you are going to speak English to him, the way you spoke English to me, the way you spoke English to Igbinedion, what is the difference? If na English man we dey look for, we will better go to England. No be so? Do you know why the issue of where are you from matter in this election? Because we said we want an Esan man, not an emergency Esan man. And you know what he has done? Because he has never voted in Edo State, not to talk of voting in his Ewohimi. He went and acquired dubious voter card. Now our people who are very vigilant, they come look am, they check INEC portal. Aswe's PVC no dey for INEC portal. Now they carry am go court, federal court in Abuja. The court say e no get jurisdiction to hear the matter. Now they go on appeal. Court of Appeal say no. If you forge a document, it's a criminal offence in Nigeria law. And under Nigeria law, if you are convicted for crime, you cannot hold an office of trust. And governor's office is about trust. It's about empathy. It's about good heart. It's about feelings for the poor and even for the rich. It's not an office for, the more you see, the less you understand. Lastly, all that this man has been doing is joining Obaseki to misappropriate Edo funds. And they are going to vomit everything that they stole. They will vomit everything that they stole. Let me ask you, have you ever seen anybody who vomit wetin no eat? And if you collected to redevelop Edo State, Monday we know that charity begins at home. Who no know home, no go know outside. But what is his record? When Esan people needed security problem, they want Esan men and women who have money to donate. Akpakomiza donated five vehicles. He donated millions of naira to Esan Security Network. Now, find out how much did Aswe donated as chairman of Sterling Bank, as chairman of breweries. 100. Which even me, any woman who carry pikin here, come, come take. APC! This moment of truth. Anybody wey no stay by you when you dey for trouble, he should not come when they need you. So I will ask you, will you vote for Monday Okpebholo? Will you vote for a man of truth? Will you vote for a humble man? Will you vote for a simple man? Do you want double-breasted, fraudulent consultants? Do you want an emergency Esan who cannot speak Esan? Esan Obulo. And let me tell you, I am a Catholic. Do you see or you have seen that Obaseki is even trying, and I believe fruitlessly because he cannot succeed? You cannot corrupt the body of Christ. If there are pastors here or reverend fathers, they can confirm, no matter who you are, you cannot corrupt the body of Christ. But you see an Obaseki trying to corrupt the body of Christ. You know what I mean by this? He said he's going to bring $1 billion, 1 billion naira, to give to pastors, to buy rice, to distribute to Edo people because election is coming. Will a man of God collect 10 kg of rice and tell people who stole more than 500 billion, who has offered only 1 billion out of the 500, that you should vote for him so that they can continue looting? Almighty Lord, you know. He who preach the word of the Lord shall speak the truth. Even in our poverty, we are not mad. We may be hard, country may be tough, but we are not crazy. When we see truth, we know it. When we see evil, we know it. Heavenly Father, let them not manipulate our consciousness to return an evil man to government house. In Jesus' mighty name, I ask. You know, the vehicle we are bringing to you is a brand new engine. It is now 404. When I say 404, I know what I'm talking about. The first car I bought after my motorbike with my late wife was 404. When he sit down for front, I dey drive. Now one day we hear waka. When we go mechanic, they say engine knock. E don begin smoke, smoke, smoke. We change the piston and ring. When we change the piston and ring, we drive again. The thing make waka. They tell us say they have to cut the crankshaft from 04 to 03, from 03 to 02. One day the thing kaput. So 404 good o, but better new engine is better. This man is 52 years old, now 53. As the governor, the deputy. And let me warn you, because the way you are looking at us, e be like say you think you are taller than us. Are you going to do as say you are taller than the governor? Between, no, you must confess here. Wait, I will ask the question before you answer. Is Dennis Idahosa, deputy governor, is he taller than Monday Akpakomiza as the governor? All right, so whether you wear 10 feet cap, the governor. So you know the reason I quickly consider he's taller than me? Because once he enter government house, so nobody is taller than him. So me, I go say, you know say me, I be agree say you tall pass me. So that no be problem. So we have a 44-year-old young man who is going to be the deputy governor. This is Dennis Idahosa. Distinguished Senator Monday Okpebholo Akpakomiza. Thank you, Your Excellencies. APC! Akpoma, are we here? APC! Akpakomiza for governor! Tanko for deputy! Okay, make I know who dey here between the women and the youth. Women, oh yeah! The great Ekpoma youth! The great Ekpoma youth! The great Ekpoma youth! Great, great, great! Women, Ekpoma youth, na im win now. Our people, because of time, I wan quickly talk few things before I go give the phone to my oga, the incoming governor. I wan ask una wetin una dey look for for government. Now, because before you vote for somebody, you need to know wetin he wan do for you. The first thing na be mass transit. Una see am now, say my oga, distinguished Senator Monday Okpebholo, he don give una luxurious bus wey dey take una from one location to another. Abi na lie? For Oredo now, Ikpoba, Oka and Egor, the three big local government for Edo South, e don bring luxurious. Very soon, they go start to dey move people as well. Why that one important? Why I bring am up? For any developed nation, mass transit is very, very important. And he don start am now before he become a governor. And when he become a governor, he go continue and to make sure. Una know when Adams Ali Oshiomhole was the governor, which kind bus we dey see that time? I no hear well. The incoming governor say he go surpass wetin Adams Ali Oshiomhole do. Number two, my oga don tell me, because right now in House of Representatives, my colleague dey here, I'm the chairman of healthcare services in House of Reps. And he don tell me, he say because of the burden wey health emergency dey put for our family, he go ensure say there is universal health coverage for majority of Edo citizens. And we go make sure by the grace of God too, there will be one functional healthcare facility in the 192 wards that makes Edo State. wetin health coverage be? God forbid say you sick, you go go hospital, carry your insurance card, you go give them, they go treat you free of charge. Esan people, una no happy for that one? Number three, una see when Oga Adams Ali Oshiomhole be governor, una know wetin be Red Roof Revolution. My oga don talk am, he say na government end for where Adams for comot. For the past 7.5 years, we no see anything like that. He say when he come from the day one, he go ensure say there is lovely schools in all the 192 wards that makes Edo State. Now, the fourth one, infrastructural development. Una see am, the first motion, the first intervention, and the first thing wey facilitate to Esanland, and not just for Esanland now, from Edo North all the way to Edo South. That is the major road linking these three senatorial districts. And the president don award am, and they go finish am. That one no be wetin una want? From here to Benin that time, by the grace of God, e go maximum 30 minutes. Una no like am like that? The person wey dey the other side, wey dem wan try sneak in, he can never identify with us because he no go government school like me and my principal. He no know wetin dey talk to people. He no even know wetin e be for somebody to go to bed without food. He no know wetin widows dey go through for communities. He no even know what it takes to pay house rent because he has never lived this life before. Can somebody like that provide a solution? So our people, our mumu don do. The Bible said affliction will not rise again. By the grace of God Almighty, una son, distinguished Senator Monday Okpebholo, AKA, will be the next governor of Edo State. On that note, the good people of Ekpoma, make una join me welcome una son, distinguished Senator Monday Okpebholo, AKA Akpakomiza. APC! Ekpoma oye! Ekpoma oye! Ekpoma wa bulu o! Iwara mi na da so jomi re. Iwara brosale na na ba e. Oni school na bure. Eho ne gbo, egbo le soto. Oni mama wa lolo. Oni ogba esara degbo. For one talk-talk session with our Tori person Oluwatitomisi Julius, Director General for Senatorial Campaign Council, Honorable Prince Odianose Okoje, and the member wey dey represent Esan West for Edo State House of Assembly, Honorable Jonathan Ihamawu, come talk say dem dey confident say the local government area don ready gidigba for the election. I am so excited the way things are going. We are going to beat PDP silly, silly, because we have a candidate who is home based, who is known by the people, who has worked for the people before, compared to a candidate that cannot even speak his language. That is the height of insult now. You are going to your place to campaign, you are going there with an interpreter. No, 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 no. You say, no, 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 no. You can hear our candidate speaking Ishan to his people now. Talk to your people in the way they will understand. Politics is grassroots. It's local. So it is not a social media issue. So on the day of election, they will see the results. So everybody should come out massively to vote, and we will protect our votes. Just like he said just now, any person trying to attempt to disturb us that day, well, we pray that that person was never born. As you can see, the Esan people has attested our candidate. The Esan people doesn't have any other candidate than Senator Monday Okpebholo, and we are ready to deliver 5 over 5. As the DG of the Senatorial Campaign Council, we are ready to deliver the five local government for APC. The Esan people, my advice for them be say, make dem embrace better person, person wey love the people, Person wey get sympathy for the people. Person wey get empathy for the people. Person wey dem talk to, e go listen. Na him Monday Okpebholo be, and na him all of us choose to follow. All the five local government for Esan, we go deliver am. And by the special grace of God, na me be DG for the campaign, wey dey lead the campaign for this senatorial district. And by the grace of God, I go deliver 5 over 5 for Monday Okpebholo. Honestly, we dey ready for the election because the right man for the position na Senator Monday Okpebholo, and you know, na him be the right man for the job. Every other people, the job wey dem dey do before na fake. You see, as Edo dey like this, na smell Edo dey smell. There is nothing good in Edo. So we want to see a change, and that's why we are all here gathered in massive to vote Senator Monday Okpebholo inside government. So he go be the next person wey go sit down for government on the next regime. All right, sir. So wetin be your advice to Ekpoma people? Ah, my advice dey very simple. If somebody wey dey for government and e dey enrich himself, dey belleful himself, dey carry all him white white friend and all him friends dem dey chop the money wey suppose be our own, the best thing na to vote am out so that we go fit enjoy the life wey we suppose enjoy. So na the thing wey I get. So come September 21st, everybody should go out. They should all go out and vote for Senator Monday Okpebholo. Make una no forget say, as we see am, na so we dey talk am. We no dey take blame. From Esan West, Edo Central Senatorial District, Ekata Ojesele, TMC TV News.